Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa khua mơtrun ƀuôn sang đih tơjĕ kơ mơi hmâo mă tơlơi pơhing, tơlơi črông sai kơ bruă Đảng Cộng sản Việt Nam nao mŭt tơma ƀơi čar Mi kiăng tơlơi sĭ mlĕ ñu yua thương mại tự do anai. Anŭn tơlơi ñu ƀuăn krơ̆ng ƀơi anăp arăng tơ ƀuh sơkai bộ ñu yua đại sứ Việt Nam ở Mỹ Bùi Thanh Sơn. Kơ tơlơi tơña sơkai trưởng, bộ trưởng thương mại, kơ tơlơi bruă ruê, kơ tơlơi thuế anai, thuế quan anai, hiư̆m pă lĕ. Anai ñu khả năng, anai ñu lĕ, tơlơi anai ñu Việt Nam ñu dưi mŭt mơ̆. Lĕ tơdah ñu mŭt anŭn tơm ƀơi kơ Tổng thống Donald Trump brơi kơ ñu thuế quan anai. Anŭn anai sơkai anai lĕ abih bang bruă tơlơi pơhiăp anai lĕ ta thâo ƀuh mơ̆ng hơdră, yua dah mơi dŏ đung bruă mă, leh dŏ mă mơ̆ng hrơi anai, mă mơ̆ng lơ 8 blan 7, kơ tơlơi mơthưr, anai lĕ jing lơ 9. Anŭn brơi rĭm čar, ñu khŏm kơsem lŏn čar kơ ñu pô, leh dơ̆ng lŏn čar kơ tơlơi đĭ piar kah. Leh dơ̆ng hiư̆m ƀơi hơdră kơ Tổng thống Donald Trump, anai ƀu djơ̆ hơdră mơi ôh ñu lĕ, hơdră kơ yua dah Tổng thống ñu dưi gai kơ abih bang trong nội bộ. Tơlơi črông sai kơ bruă anŭn. Anŭn ñu tơña kơ tơlơi thuế quan anai, hơget hiư̆m pă kơ dah nước Mỹ, ñu mŭt tơma kơ ring čar ƀơi ƀu hmâo găl, lĕ lŏn čar ƀơi ka ngă ôh kơ bruă hăng thuế quan anai. Anŭn ñu lĕ mơi či mă bruă tơlơi từng bước, ƀu brư̆ mơi kiăng djru mơthưr kơ abih bang mă mơ̆ng blan anai truh pơ lơ 1 blan 8 ñu hmâo hiệu lực. Anŭn ră anai tơlơi črông sai kơ bruă kơ tơlơi thuế quan anai. Anŭn Việt Nam lĕ ta ka ƀu thâo chính xác ôh jing kơ tơlơi bruă ruê, kơ tơlơi ñu mŭt hă, ƀu dưi mŭt hă. Yua dah mơ̆ng thương mại tự do, ih thâo laih. Ñu hmâo điều luật kơ ñu. Điều luật kơ mơ̆n, điều luật ñu lĕ tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do lập hội. Tơdah Việt Nam ñu ƀu lọt qua ôh kơ tơlơi phiăn anŭn lĕ, jing Mỹ ƀuăn kơ Tổng thống Mỹ Donald Trump lĕ ƀuăn hăng ông Trump anŭn lĕ. Jing hơdră anŭn lĕ, jing ñu có thể ñu rút glaĭ dơ̆ng, leh či nao 64% tơlơi tuh jia kơ čar Mi. Anŭn hơnai tơlơi Việt Nam hơnai ñu dŏ, Yuan yua hoang mang kơ tơlơi ka ƀu thâo ôh chiến lược Tổng thống Donald Trump ngă, leh či nước Mỹ ñu thực thi, nước Việt Nam ñu thực thi kah kơ bộ tơlơi phiăn anŭn. Mơ̆ng hmâo tơlơi phiăn kah, rĭm čar đang thâo tui gưt, leh dơ̆ng kiăng brơi mŭt tơma kơ čar ñu, ƀu hmâo pô cản trở pô lĕ. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi video anai biă, met wa ah, tơlơi anai. Giải nơi cuộc trao đổi trong phòng họp, nhưng muốn nghe chính thức từ ông về tình hình hiện tại của các cuộc đàm phán thương mại, khi chúng ta đang tiến gần đến hạn chót ngày 9 tháng 7 cho các thỏa thuận thuế quan. As we approach that previously stated July 9th deadline for tariff deals. So you saw 14 letters went out. Hôm qua, quý vị đã thấy có 14 văn bản được gửi đi. Trong vòng 2 ngày tới sẽ có thêm khoảng 15 đến 20 văn bản nữa được phát đi, xác lập rõ ràng các dòng thuế đối với những quốc gia chủ chốt. Sau đó, chúng tôi sẽ gửi một văn bản tổng quát đến các quốc gia còn lại, nêu rõ các mức thuế dự kiến áp dụng. Tổng thống chính là người xác lập những dòng thuế này. Ông ấy là người điều hành toàn bộ chương trình nghị sự. Đây là chương trình của riêng Tổng thống. Ông ấy biết rõ mình muốn làm gì, và hiện giờ chúng tôi đang thực thi điều đó. Những mức thuế này sẽ được ấn định và sẽ có hiệu lực vào ngày 1 tháng 8. Secretary, Mr. Secretary, Thưa Bộ trưởng, dù Tổng thống đang dẫn dắt toàn bộ tiến trình đàm phán, thì các ông và Bộ trưởng Tài chính Scott Bessent cùng đại diện thương mại Jamieson Greer vẫn là những người trực tiếp thực thi các kế hoạch. Execute the plans along with U.S. Trade Representative Jamieson Greer. What do you get as Ông đánh giá như thế nào về quá trình đàm phán với các bên liên quan? Liệu chúng ta đang bước vào một giai đoạn đàm phán dai dẳng, căng thẳng hay đã gần đến hồi kết? Ih ƀuh yơh. Yua tơlơi anŭn ñu kơ abih bang bruă kơ tơlơi ta đăm tơlơi ruă ruê, tơlơi tŏng, tơlơi pơkơtang yơh, Yuan yua căng thẳng anŭn lĕ, yua dah hiư̆m pă truh hăng tơlơi čưh anai lĕ hiư̆m ƀơi. Kơ tơlơi hơdră mă, ră mơar, lĕ hiư̆m ƀơi, čar ƀơi. Kơ tơlơi ngă đĭ, kơ tơlơi sĭ mlĕ anai rê, lĕ lŏn čar Việt Nam, ƀôdah lŏn čar mơkŏn. Hăng tơlơi tơm tư̆ mơ̆. Anŭn sơkai rĭk sen lĕ abih bang bruă ñu lĕ. Tơlơi anai kơ mơi ngă hmâo pơdŭm biên bản, mơi mơit. Leh dơ̆ng mơi mă bruă pơbrư̆, leh dơ̆ng brơi truh abih bang bruă mă dŭm ban, mơi mơit nao tơlơi hră mơar, rĭm čar ñu khŏm thực thi kơ bộ luật anŭn. Tơdah anŭn čar ƀơi, ñu ƀu dưi lọt ôh kơ bruă anŭn lĕ ñu sĭ kơtrŏ mă tơlơi thuế hơđăp tui Tổng thống Donald Trump ñu mơ̆ng trŭn 43%, ƀôdah 64%, ƀôdah 20%. Kiăo kơ tơlơi kơ ñu ƀuăn krơ̆ng kơ ñu pô. Tơdah ñu ƀuăn krơ̆ng ƀu đồng đều ôh kơ tơlơi hơdră anŭn hiư̆m pă lĕ. Tui mŭt lŏn čar anŭn, ñu chịu thuế kơ tŏ lui yơh. Anŭn ta ƀuh. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi ră ruai anai dơ̆ng. Or do we feel like we're in the seventh, eighth, or even ninth inning with many of these major counterparties? Tôi có thể nói rằng chúng ta đang ở hiệp 8 hoặc 9 với phần lớn các đối tác đàm phán rồi. Nhiều nước hiện đã bắt đầu đưa ra các đề xuất mở cửa thị trường. Họ thường đàm phán rất chậm, kéo dài, nhưng đến cuối cùng thì cũng phải ngồi vào bàn và nhượng bộ. Điều quan trọng là Tổng thống muốn cân bằng thâm hụt thương mại của Mỹ dựa trên mức độ mở cửa hiện tại của các nước. Finally opening the market. And if you have something like Vietnam where they say, okay, we'll Chẳng hạn như Việt Nam, khi họ cam kết sẽ thực sự mở cửa thị trường cho nông sản, hải sản, máy móc, công cụ của Mỹ, thì Tổng thống sẽ cân nhắc giảm mức thuế áp dụng, như ông ấy đã làm với Anh, với Việt Nam. All of these things going into their country, then okay. Và theo tôi, Tổng thống sẽ còn làm điều tương tự với một vài quốc gia khác. Nhưng nếu họ chỉ đưa ra những đề xuất nửa vời, mở một chút ở đây, một chút ở kia, thì Tổng thống sẽ nói rằng Mỹ đang chịu thâm hụt thương mại khổng lồ. Nếu Anh không thực sự mở cửa thị trường, thì Anh sẽ phải trả thuế khi muốn tiếp cận thị trường Mỹ. Đó. Ok. Anŭn mơi tlaih čun tui ih ƀuh laih, tui hơdră kơ Tổng thống Donald Trump tơdah ñu črông sai, tơ ñu črông sai lĕ ƀuh hơdră laih. Kơ bruă. Tơdah lŏn čar pô ƀai. Ñu pŏk pô anai, pơdŏ pô adih, pŏk pô adih, pơdŏ pô adih. Anai hiư̆m pă, Tổng thống Donald Trump ñu lĕ tơdah ih ƀu kiăng mŭt ôh kơ tơlơi thương mại tự do anai lĕ, ih khŏm kơdŭn, lĕ ih khŏm tŭ ư tơlơi tuh jia. Hoặc là ñu iâu 68, 47% kơ tơlơi tuh jia. Ih khŏm tŭ ư tơ anŭn. Mơ̆ng ih kiăng mŭt tơma lĕ, mơ̆ng anŭn lĕ ñu khŏm hmâo mở cửa, kơ ñu là toàn diện tơm yơh. Bất cứ hàng hóa Mỹ, bất cứ hàng hóa Việt Nam tui xuất khẩu čar Mỹ mơ̆n. Lŏn čar ƀai ñu kiăng, ñu khŏm thực thi kơ tơ anŭn. Tơdah lŏn čar anŭn tui ñu bruă, ñu iâu, ngă bruă anai ƀiă, ngă bruă adih ƀiă, bruă nhân quyền ñu ngă ƀiă mơ̆n. Bruă tôn giáo ñu ngă ƀiă mơ̆n. Bruă tự do thông tin ñu ngă ƀiă mơ̆n. Tơlơi anŭn ñu khŏm áp dụng thuế, kơtŏ kiăng tơlơi phiăn. Tổng thống Donald Trump ñu mơ̆ brơi laih. Anŭn ih hmư̆ lĕ, sem anai lĕ abih bang bruă ñu lĕ đah klă kơ bruă ta hmư̆ anai yơh. Tơdah lŏn čar ƀai, ƀu tui gưt ôh. Laih dơ̆ng ñu ču ư, phat kra kiăng tui hăng tơlơi ñu iâu thuế quan, kiăng tui luật, mơ̆ng ñu hmâo dưm laih, tơlơi ñu bruă ñu črông sai anai. Anŭn dah, anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi rup video ƀơi lŏn anai, tơlơi jơlan. Đó sẽ là nguyên tắc cốt lõi. We've got these huge trade deficits. Ƀơi yơh. It's time. Anai mơi brơi hmư̆ kơ lĕ dŏng yơh ƀôn sang. Thị trường cho nông sản, hải sản, máy móc, công cụ của Mỹ, thì Tổng thống sẽ cân nhắc giảm mức thuế áp dụng, như ông ấy đã làm với Anh, với Việt Nam. All of these things going into their country, then okay. Và theo tôi, Tổng thống sẽ còn làm điều tương tự với một vài quốc gia khác. Nhưng nếu họ chỉ đưa ra những đề xuất nửa vời, mở một chút ở đây, một chút ở kia, thì Tổng thống sẽ nói rằng Mỹ đang chịu thâm hụt thương mại khổng lồ. Nếu Anh không thực sự mở cửa thị trường, thì Anh sẽ phải trả thuế khi muốn tiếp cận thị trường Mỹ. Đó sẽ là nguyên tắc cốt lõi. Nguyên tắc cốt lõi đó yơh. Huge trade deficits. It's time for you to pay the tariff to trade with the United States of America. Unless you're really gonna open, that's how it's gonna be. And it's Kelly, Mr. Secretary, and I Tôi là Kelly, thưa Bộ trưởng. Tôi đã rất chú ý khi Tổng thống tuyên bố áp thuế 50% đối với đồng và có thể lên tới 200% với dược phẩm. Bộ Thương mại chắc hẳn đã nghiên cứu các lĩnh vực này và đưa ra khuyến nghị. Vậy hiện tại mức thuế 50% hay 200% đó đã đến bước nào trong quy trình quyết định? Potentially 200%. So copper is finished. We've done with our study. Đối với đồng, chúng tôi đã hoàn tất nghiên cứu. Chúng tôi đã chuyển bản báo cáo cho Tổng thống. Và theo thẩm quyền, sau khi đã có kết quả nghiên cứu, ông ấy đã tuyên bố tại cuộc họp nội các hôm nay rằng ông sẽ áp mức thuế 50%, tương đương với mức thuế đối với thép và nhôm. Similar to steel and aluminum, which are both 50%, so copper will be 50%. Mục tiêu là đưa ngành công nghiệp đồng quay trở lại nước Mỹ, khôi phục. Yua anŭn, abih bang bruă kơ tơlơi ñu kiăng tơlơi črông sai nua kơ tơlơi thuế quan kơ đồng, ƀôdah thép, gang. Tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ. Tơlơi hơdră anai, anŭn ñu kiăng ñu lĕ abih bang bruă tơlơi tŭng thuế quan lĕ đồng lĕ 50%. Pơ thép hăng gang anai lĕ kơ ñu mơsĕ kơ anŭn mơ̆n ñu mă. Yua anŭn Việt Nam hơnai ñu rŭng pơmă yơh kơ tơlơi đồng hăng gang, laih hăng thép anai, tơdah ñu xuất khẩu nước Mỹ. Pơ đặc biệt là nước Mỹ lĕ, dram gơnam nước Mỹ, kơdâo čar ƀơi ñu kiăng kơdâo anai lĕ ƀu hmâo thuế quan sa mơta kơ. Pơ hàng hóa dram gơnam ƀơi arăng čar tŭ hmâo tŭ Việt Nam, ƀôdah Trung Quốc, ƀôdah Malai, ƀôdah Thái Lan. Ñu kiăng mŭt nao čar Mỹ lĕ ñu khŏm đóng thuế quan cửa khẩu, kơ tơlơi kiaŏ tơkrah, hăng tơlơi phiăn. Pơ tơdah ñu thực thi kiaŏ tơ bộ luật tự do thông tin, tự do báo chí hiư̆m pă, kơ ñu mă tih hĭ tŭ 20%. Tức là 20% tơlơi ta ƀuh ñu jur biă. Pơ tơ kiaŏ tui hăng chính phủ Việt Nam lĕ ră anai ñu kiăng miễn tăm ñu. Samơ̆ kiaŏ năng luật lĕ brơi thực thi kah, tơdah miễn. Mơ̆ng tơlơi phiăn ñu thực thi kơ bộ luật thương mại anai. Yua anŭn ta sem lăng kơ tơlơi ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng mĕt wa. Čơ anai free, bơni abih bang mĕt wa, khŏm dŭm ƀôn sang, hlăm jơ̆ng mông laih, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơi đung đĭ kơ tơlơi rơtlai. Laih dơ̆ng tơlơi truh, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, wơ̆t ană ƀôn sang, tui čang rơmang brơi sem lăng. Yua tơlơi pơhing anai ƀu djơ̆ sa Jrai New Free ôh. Lu Jrai, tơlơi pơhing, tơlơi Yuan, tơlơi Đê anai. Tơlơi Bahnar anai. Tơdah tui lăng, tơlơi Yuan yơh lu anai, hăng tơlơi Mi lu. Anŭn ih sem lăng ih bình luận ih tơlơi čun Yuan pia suy ngẫm kơ tơlơi chiến lược kơ ñu thương mại tự do anai. Việt Nam dưi lŏt mơ̆ hă? Ƀơi tơdah ñu lŏt kơ̆t ñu kiăng ñu tŭ yua kơ čar Mi. Laih Việt Nam yua kơ̆t ñu tơhuĭ ră anai. Sa, tui kơ mơ̆ lĕ lu wơ̆t lĕ, ñu kiăng Mi, ngă đảng. Pơ anai ñu kiăng Trung Quốc, ñu kiăng hiư̆m pă đảng còn mất nước. Yua anŭn hơnai tăm ñu rŭng ai, tăm ñu thôn ƀăn, ăt ép vào đường cùng lĕ. Tơdah ñu ƀu ngă, ăt brơi ñu ngă mơ̆. Yua kơ̆t lĕ. Ñu bĭt anai kơnang tơ jing, kơnang Trung Quốc, Trung Quốc kơnang Campuchia lĕ. Kơnang Campuchia tŭ kiăng mă Trung Quốc lĕ, Trung Quốc Campuchia ƀu kiăng jing kiăng kơ ñu. Ka ƀu lĕ Lào dơ̆ng. Kơnang kơ duy nhất chỉ có một nước Mỹ, ñu dưi păn tơ anai, čar kŏn ñu dưi păn tơ anai. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn lan, rơkâo khăp pap abih bang ih lăng video kơ mơi anai, rơkâo ih bình luận, ih kah pap lŭm mơnuih thâo, hăng tơlơi pơhing klăp rơmô. Bơni ƀôn sang.